May samanin na drug buy bust operation iti naisayangkat iti Barangay Pias Sur, Currimao, Ilocos Norte. Ang nagresulta iti pan nakaarestar iti maysa at 38 atawin na lalaki a residente iti Barangay Paltit, Abado. Nakumpiskar manipod ti sospek iti may pagarup a shabu nga agdagsen iti 1.5 gramo a naglaon iti 5 heat sealed transparent nga sachet ken aggatad daytoy iti 10,000 piso. Ti operasyon ket indaulwan ti Pipideo, Karaman ti PIU, RID, 101st RMF B1, Currimao MPS, ken nakikoordinarda iti PIDEA RO1. Nai-record ang nalaing ti operasyon babaen ti dua a body-worn cameras, inventory, ken markings dagiti ebidensya, ket naisagan iti lugar mismo iti panagarestar ang nakikita ken napirmaan ti suspect ken dagiti mandatory witnesses kas panagsurot iti linteg. Saan laeng a droga tinakumpiskar no diket na alaan pay ti maysa nga usto a 1,000 piso a bill, 5 a peke nga sagga 1,000 a bill a nagserbi kas buy bust money, maysa a pakete ti kondom a naglaon iti 2 a saan pa yan na usar, maysa nga open empty plastic sachet ken maysa a Realme a cellphone. Sumangsangot ti suspect iti kaso a panagsalungasing ti RA 9165 wenno Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002.